SMK Negeri 3 Banjarmasin terus melakukan tasmi hifzil Quran bil Ghaib pada peserta didik di sabarataan jurusan nang tergabung dalam program tahfiz Al-Quran. Nang cukup menarik dari kegiatan adalah mereka nang mengikuti tasmi ini kada hanya dipantau atau diawasi hafalannya oleh dua orang, namun dijaga pula oleh peserta didik lainnya melalui aplikasi Al-Quran nang ada di handphone. SMK Negeri 3 Banjarmasin terus melakukan tasmi hifzil Quran bil Ghaib pada peserta didik di sabarataan jurusan nang tergabung dalam program tahfiz Al-Quran. Nang cukup menarik dari kegiatan nang mengangkat tema hidup mulia wan bahagia bersama Al-Quran adalah mereka nang mengikuti tasmi ini kada hanya dipantau atau diawasi hafalannya oleh dua urang nang dipercaya menjaga hafalannya, namun dijaga pula oleh peserta didik lainnya melalui aplikasi Al-Quran nang ada di handphone. Ini terlihat wayah Laili Nasiroh dari kelas 12 Otomatisasi wan Tata Kelola Perkantoran menghafalkan lima juz Al-Quran sekali duduk di ruang praktik siswa jelang kamarian Senin 15 Mei 2023. Ketua Program Tahfiz SMK Negeri 3 Banjarmasin Ahmad Rizkon, wayah takuni Prima TV memadahkan, kegiatan tasmi hifzil Quran bil Ghaib nang berlangsung hingga 2 Juni 2023 mendatang dikhususkan bagi peserta didik kelas 12 nang akan menyelesaikan pendidikannya di SMK Negeri 3 Banjarmasin. Jumlah peserta didik nang mengikuti tasmi ini sebanyak 28 urang. Ya, kegiatan tasmi ini dilaksanakan saban tahun, ya, untuk mengukur kemampuan daripada anak-anak kita, hafalannya, ya. Dan biasanya hafalan itu kita kelompokkan, bisa satu juz, bisa tiga juz, bisa lima juz sekali duduk, ya. Jadi mereka akan menyampaikan atau menghafal disaksikan oleh teman-temannya dan juga diberikan penilaian oleh guru pembimbingnya, sehingga kita akan mengetahui kemampuan yang bisa dilakukan oleh anak-anak kita. Koordinator Pengajar Tahfiz, Abdul Rahman Sidik, memadahkan, untuk mempermudah menghafal maka digunakan Al-Quran nang tiga warna. Setiap pertemuan peserta didik diminta menghafal satu warna dari Al-Quran tersebut, sehingga tiga kali pertemuan mereka sudah hafal satu halaman. Peserta didik nang tergabung dalam program tahfiz ini, ujar Abdul Rahman Sidik, belajarnya ketika pelajaran sekolah sudah berakhir, sedangkan hari Sabtu nang merupakan hari libur siswa, mereka pergunakan untuk kembali memperlancar hafalan nang sudah mereka lakukan sebelumnya. Karena bagi peserta didik nang tergabung dalam program tahfiz ini, hari Sabtu tetap hadir ke sekolah. Itu dari segi di Al-Qurannya. Kemudian teknik pembelajaran mereka juga setiap pertemuan itu menyetor dan memurajaai hafalan-hafalan yang sebelumnya dengan menggunakan Quran Al-Hafiz tadi. Pak, ini kan terdiri dari beberapa jurusan kalau mereka ini, Pak lah. Tapi bisa disatukan dalam program tahfiz gitu, Pak. Iya. Ini kada mengganggu pelajaran mereka, Pak, kelihatannya. Iya. Jadi memang kalau di SMK ini yang banyak aktivitas kegiatan, sehingga mereka juga harus menguras setelah pulang dari pembelajaran, setelah selesai pembelajaran mereka setelah sholat asar santai, makan-makan kurang lebih setengah jam, lalu mereka kembali masuk ke program tahfiz itu karena waktunya sekitar habis asar itu sampai menjelang maghrib. Memang capek, tapi mereka sudah kita minta dari awal bahwa program kita ini seperti ini dan mereka menyanggupi dari awal karena sudah ada perjanjian. Jadi kayak udah terbiasa akhirnya, Pak, lah. Biasa, ada yang mengatakan sudah biasa, Pak, oh, lagi TPA lagi yang biasa sampai malam. Nah, Abdurrahman Sidik mengaku sedikit kesulitan dalam melakukan pembimbingan dikarenakan mereka terkadang memiliki kegiatan lain. Walaupun begitu, hafalan Al-Quran yang mereka miliki kada usah diragukan. Terbukti, banyaknya peserta didik di SMK Negeri 3 Banjarmasin nang hafal Al-Quran hingga menjadi imam di Masjid El Rusdi nang berada di lingkungan sekolah.